Syukrunus, wa Syekh Hasan Muhammad Masyad, wa Syekh Habibullah Al-Makki, Syekh Abid bin Husain Al-Makki, Syekh Husain bin Ibrahim Al-Makki, Syekh Utsman Adimyati, Syekh Amir Al-Kabir, summa Syekh Al-Hibni, summa Syekh Al-Budairi, summa Syekh Mulai Ibrahim, summa Syekh Maulana Muhammad Syarif, summa Syekh Fakir Al-Hukmi, summa Syekh Ibnu Hajar Al-Makki, summa Syekh Zakaria Al-Ansari, summa Syekh Tazyuddin bin Furat, summa Syekh Izzuddin bin Furat, summa Syekh Tajuddin As-Subki, summa Syekh Taqiyuddin As-Subki, summa Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, wa usulim furu'ihim. Innallaha kim yaqdi hajatina wa yarzuquna as-afiyah wa salama fid dini wad dunya wal akhirah wa ala mana fi salafus salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca kitab dulu, baru kita membaca manaqib Datuk Kalampayan. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 54. Halaman 54, yaitu kita ambil paling atas. Maka tiap-tiap tadbir yang demikian itu. Nah, tadbir itu ma'atur-atur kada melibatkan hati lawan Allah yang mengabulkan. Nah, coba di situ Bapak Ibu, nah hadir dicatat sampingnya tuh Kak. Maka tiap-tiap tadbir ma'atur kehidupan ini kada melibatkan hati menyerahkan ke Allah. Aku belak kada berusaha tuh kada kau makanan anak biniku. Nah, kayak apa anak alim kada sekolah. Nah, ikam nang ini aku beri mau kose jadi sukses. Nah, keakuan toh. Ikam jaga kada mengaji lawan aku kada mungkin ikam paham nang ini. Nah, pulang sama kelakuan. Itu namanya di hati itu keakuan. Aku berusaha lalu dapat rezeki. Kada lalu Allah nang mak beri rezeki. Aku hanya berusaha. Nah, kada deng itu kada. Bahaya benar toh. Bersifat keakuan. Kalau kita kan akunya nang sambayang, nang mengawakan kita sambayang Allah. Nah, itu ada melibatkan Allah di situ. Makanya di ujungnya tuh ada lillahi ta'ala. Kalau tadi masuk ke langgarnya asa takajud melihat foto siapa di situ bergentong. Ini ulah kande aja kelakuan. Ini. Nah, itu tuh padahal foto tuh siapakah tuh nama foto tuh anak menghadapi orang ada permasalahan di hulu sungai di hulu tuh. Nah, malibatakan ikam coba sekolah di ano mau tuh alim nama alim makan tuh sekolahan ke Allah Ta'ala kah. Nah, ini nang alihnya nih. Nah, kayak apa tuh semuanya cara tadi itu semuanya dicela kada baik. Nah, buka kada baik. Kalau kita menyuruh anak sekolah tuh lain, tuh mendidik. Sekolah, yuk. Nah, tuh mendidik. Tapi menyuruh nang itu kada bertentangan juga lawan agama, desa bujur. Nyai sekolah kakada kaja sarah Allah, nah tuh salah juga. Pokoknya libatakan Allah waktu mengerjakan syariat. Sekolah kada? Nah, kayak itu. Tuh mengatur kah? Kada, tuh menyuruh, mendidik, non inya dan sesuai ini jam orang anak sekolahan sudah.
Mati HP, mati HP. Ayo, sembayangan. Itu bujur. Syariatnya jalan, batinnya pun jalan. Dan ini mun kawat terus menerus. Jar guru ulun lengket dalam hati. Jangan bawayah-wayah, bakadang-kadang. Ibu-ibu kah sama aja boy pian. Napakah boy yang pian masak? Allah tuh menggerakkan hati pian to, hendak bermasak anu. Allah na menggerakkan. Ulun gurunya nak memasak babi lain. Itu bertentangan ngarannya. Nah, syariatnya tuh nang muncul di situ tuh. Berarti tadilah jaka ikam kada aku mau ngkusi kada langkah ini pang suksesnya dicela. Intinya ada ikhlas dulu tuh. Coba ikam sekolah ke situ mau tuh alim salah juga nya namanya sekolah tuh syariat nang mali makan tuh Allah. Nang menggerakkan hati pian kita hari ini pengajian. Allah taala juga ada udin pang. Mampu kau menggerakkan hati pian. Ulun jak ada melihat on hati pian. Itu urusan Allah. Hanya kita mau berkumpulan di sini pengajian ini. Allah menggerakkan. Syariatnya kita baca kitab. Memahamakannya Allah. Jangan memahamakannya ulun. Bahaya. Ulun kada sanggup juga memahamakan. Mungkin ada Allah menolongi akan berucap, beungap-ungap, bepandir nih. Supaya jangan maaf nah hadir-hadirai. Kita dicela seumuran. Seumur hidup dicela aja. Nah kayak apa? Rasa keakuan. Bela-belain lawan seorang. Salah orang. Kada mau mengakui pendapat orang. Nah ini ya juga tuh masuk juga tuh sifat itu dicela. Sombongnya iya, tesesnya jar. Siapa nama mengakui teses seorang? Ulama siapa? Memadahkan Ubaidillah fiktif jar. Nah itu ulun nang anu benar. Kita blokir semua kitab. Ada Ubaidillah saelinya. Apa bedanya jar Abdullah dan Ubaidillah? Itu jalan tasghir. Tasghir itu merasa kada pantas mengaku jadi hamba Allah. Lalu betul begelar Ubaidillah. Namanya Abdullah. Abdullah itu ya Ubaidillah. Ubaidillah itu ya Abdullah. Fudail itu ya Fadil. Fadil itu ya Fudail. Umair itu ya Umar. Umar itu ya Umair. Sama binnya. Abdullah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir. Ubaidillah bin Ahmad bin Musa al-Muhajir. Ubaidillah bin Ahmad bin Musa al-Muhajir. Nah, apa jar binnya sama? Jar ulun Ubaidillah itu ya Abdullah. Abdullah itu ya Ubaidillah. Buka kitabnya, ada keterangannya. Lain jar Ubaidillah dengan Abdullah. Menyabelain berarti ada dalam sanaknya cari Abdullah bisa dalam sanaknya. Ubaidillah itu bisa aja Ubaidillah iya Abdullah, Fudail iya Fadil bisa juga. Maaf kada lengkap pang ilmu nahunya ngaleh. Nah, ngalih mulai kada lengkap ilmu nahu nih. Apa lagi? Dan tiada disukakan oleh syarak agama kada ketujuh, bah. Tiada disukakan oleh syarak. Artinya syarak agama maksud syarak atau ya syariat. Kada suka agama mencela juga. Nang aku tadi keakuan, aku na alim, apalagi sombong tuh, sombong pulang sudah. Coba kamu jadi sekolah ke situ mau tuh alim. Nah salah depan diri itu sudah. Sekalinya pulang, aku pulang na alim, sombong pulang. Nah itu tuh caranya. Berarti kalau agama sudah mencela, ada bagus. Minimal hukum di sini makruh. Apalagi mencela agama, berbahaya, bisa murtad. Mon agama mencela, berarti salah tuh kita. Apabila kita mencela agama, bisa murtad.
Berarti tolak ukurnya agama. Tolak ukurnya agama. Karena bahwasanya imma ada kalanya, itu imma lah, tulis itu bahasa Arab. Imma ada kalanya mewajibkan siksa. Nah, bisa disiksa karena dicela oleh agama. Nah, malih juga merasa pambujurnya pada orang. Wa qad afta Imam Ramli minasyafi'iyah an-nadab al-qimati yajuzu. Dan situ aja baca kitab bahaya bahwa Imam Ramli berfatwa dari mazhab Syafi'i bahwa zakat fitrah pakai duit itu boleh. Teruskan taklidan li Imam Abi Hanifata, dan karena bertaklid kepada Imam Hanafi, mengikuti Imam Hanafi, berarti tetap dua menurut ukuran Imam Hanafi. Mun kadang itu dibaca rusak. Nah, harus jujur baca kitab ini, teruskan habisakan. Mun kada jujur ya sepotong-sepotong. Wailul lil musallin, celaka orang yang sembahyang. Wallahu a'lam. Nah, orang sembahyang itu celaka semuanya. Mungkin situ ya panter. Sama tuh juga. Ayo baca kitab belanja nang aturannya disambung. Kada disambung berbahaya. Ayo wailul lil musallin. Ada pulang sambungannya. Apa maksud wailul lil musallin? Celaka orang yang sembahyang. Celaka di situ apa menurut tafsirnya pulang? Alladzina hum an sholatihim sahun, yang mereka sembahyang dalam keadaan lupa. Apa maksud celaka di situ? Berarti orang sembahyang celaka lah kalau lupa. Berarti kalau orang ada khusyuk celaka. Nah, maksud celaka di situ kada sempurna pahalanya kalau kada khusyuk. Karena khusyuk bukan syarat rukun sembahyang. Kalau khusyuk rukun sembahyang, siapa yang kada khusyuk kada sah sembahyang. Nah, keterangannya ayat itu setelahnya alladzina hum an sholatihim sahun, yang mereka sembahyangnya dalam keadaan lupa, maka orang itu celaka. Maksud celaka yaitu kada sempurna pahalanya. Yang sedikit ya kalau baca kitab nih. Sama kejadian dahulu di Samarinda. Ada orang ceramah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Nah, berarti belum lurus lagi kita. Kenapa? Karena kita minta tunjuki. Nah, tarusakan tuh masih ada sambungannya. Banyak nih. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Berarti kalau kita minta tunjuki, artinya kita belum lurus. Buktinya kita ihdinas siratal mustaqim. Berarti selama ini kita ada yang lurusnya. Nah, kenapa sambungannya? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tunjukilah kami ya Allah jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu jalan siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang telah engkau berikan nikmat kepada mereka. Tafsirnya minan nabiyyin, jalannya para nabi. Wasiddiqin, jalannya para aulia. Wassalihin, jalannya orang-orang saleh. Nah, kita berjalan di jalan mereka. Orang-orang saleh, guru-guru kita, berjalan kita di jalan mereka supaya kita di jalan yang lurus. Artinya kalau belain lawan jalan para nabi, belain jalannya para aulia, belain lawan jalan orang-orang saleh, guru-guru kita bisa tak salah jalan. Berarti selama kita ada punya mata rantai keilmuan, insya Allah selamat aja dari jalan-jalan yang ada lurus. Nah, nyaman ngelak? Itu je ilmu tuh pian makan obat resep dokter, insya Allah bagus aja. Mun
kita memakan obat resep orang nang menjinit. Nang mau oplos kah? Miras oplosan? Kayak apa? Kada bisa membedakan kah? Nang meresep nih siapa? Kalau meresep nang kata cuma oplos, suruhnya alkohol ditukarakan lawan koko bima, campur budrek atau prestamol anti nyeri. Hati-hati kita nih. Atau nah lagi berarti celaan tadi nang kada disukai agama tadi, imma ada kalanya itu bahasa Arab lah, imma ada kalanya mewajibkan siksa, bisa disiksa, atau mewajibkan hijab daripada Tuhannya, kada kawa ingat lawan Allah, pinangalih benar betakarub mendekatkan diri lawan Allah tuh pinangalih. Ada aja gangguan. Nah ini bisa. Kenapa itu bisa terjadi guru? Karena inya manggawi gawian yang dicela oleh agama. Nah ini yang berbahaya benar nih. Agama tuh mencela gawian orang itu. Nah orang tuh dua, bisa disiksa, bisa ditutup mata batinnya, ingat Allah. Nang hubungan nang diridui Allah tuh inya kada diberi di dinding orang. Abu Jahal tuh melihat seorang sudah mukjizatnya Rasulullah tuh, tapi dipadahkan Abu Jahal sihir. Nah ya kalah sihir aja. Abu Lahab sama, dan tabat yada Abi Lahab watab, itu Abu Lahab masih hidup. Memberi muar benar Abu Lahab mengenai ayat. Tabat yada Abi Lahab watab, turunnya itu artinya Allah Ta'ala saking murkanya Abu Lahab juga kalah kuat, macam-macam lawan nang dikasihi Allah. Nah itu nang kita takutan nih nang zaman ini nang medsos nih mahina-hina para habaib ba'alawi nang ini, kalau dua nang ini masuk. Nah makanya kita nah hadir belajar juga harus ilmu batin nih. Nah ilmu batin ini kita ilmu batin nih belajar juga supaya antara syariat, tarikat, hakikat, makrifat nih menyatu, supaya ilmu fikih menyatu dengan ilmu tauhid dengan ilmu tasawuf. Kombinasi tiga ilmu tadi. Kada tapukus ke ilmu fikih aja, kada tapukus tak ke ilmu tauhid aja, kada tapukus tak ke ilmu tasawuf aja, harus digabung. Belajarnya bujur aja ilmu syariat, ilmu fikih misalnya, tapi disisipkan juga ada ilmu tauhidnya, ada ilmu tasawufnya. Belajar ilmu tasawuf ada juga harus disisipkan ilmu fikihnya, ilmu tauhidnya. Belajar ilmu tauhid harus ada disisipkan ilmu fikihnya, ilmu tasawufnya. Nah, tiga macam ilmu ini kalau ke fikih didukung oleh ilmu usulul fikih dan ilmu kaidah usul fikih. Kalau mau belajar fikih, kalau ilmu tauhid didukung oleh ilmu mantik, kalau ilmu tasawuf didukung oleh ilmu tauhid. Karena tidak benar tasawufnya kalau kada benar tauhidnya. Tidak benar tauhidnya kalau tidak menguasai ilmu mantiknya. Tidak bagus atau tidak benar ilmu fikihnya kalau kada memahami ilmu usul fikih dan kaidah usul fikih. Ibarat Al-Quran belajar tajwid. Apabila kada mau belajar nang kakak itu, nah berbahaya. Lalu ulun menakuni guru-guru ulun, kayak apa guru kalau hidup di zaman mun kada tapi ada lagi guru-guru nang menguasai ngento, cari guru nang isinya menguasai. Lalu kita tuh mendengar nang masak-masaknya aja lagi, makan hal lagi, mun mencari sidin satu persatu, mangga ada tetamu lagi. Tuh ada guru tuh
guru kawalah malah jadi kami ilmu nahu. Oh siding itu ilmu kakanakan sidin aku tuh aku na ilmu tasawuf lagi. Ada cocok lagi sidin itu al kalamu walab zul murakabul mufidu bil wadu wa qsamu salasun ismu fajil maknan. Itu sidin kepalaku sidin itu apalan dari bayar darban pada ini isim ini sidin fil madhi ini fil mudhari. Oh kada itu anu aja. Aku sidin fokus anak menghadap Allah, umurku sudah 60-an, aku harus ke tauhid, ke tasawuf, ke fikih. Nah, kenapa? Fikih itu ibadat, tauhid itu lawan Allah, tasawuf itu masalah hati. Sedangkan ketiganya ini kadang kau dipisah dalam kitab ibadat. Betis sakit, anak sembahyang, malipat betis kada kawa, sabar isinya tuh. Tapi uzur darurat boleh sah sembahyangnya, tapi jangan jadi imam ngerawak. Baca talalunya guru din nah harus pulang pikirnya talalunya aja. Melipat betis kada waktu sujud nih jadi jemari betis kada awak ulun asam urat tinggi jar ya ulun sabar sembahyang tetap berarti jadi imam bang guru ada boleh kenapa cacat sujudnya pian mau aja talalunya ikam nih nah sabar itu ilmu apa? Tasawuf kalau melipat betis tadi bang, jari jemarinya, fikih, tauhidnya apa? Waktu bergerak tuh kayaknya Allah menolongi, in sini pangkawa sudah, lahaulai lagi, masuk semua komplit kada? Di dalam sembahyang ada fikihnya, ada tauhidnya, ada tasawufnya. Jangan sembahyang orang fikih, sembahyang orang bertauhid, sembahyang orang bertasawuf. Nah, ada pula sampai gini itu ada. Sembahyang nah ada sembahyang orang awam, sembahyang orang hawas, sembahyang orang hawasul hawas. Itu ya nah ada. Nah, ini bah parah. Nah berarti bisa karena orang tuh mewajibkan hijab ke dinding. Allah kada mau diingat orang itu. Caranya sulit orang tuh ingat Allah. Bisa aja ulun Allah kada kepengen dihadapi pian. Buktinya pian kada buka hati anak sembahyang. Yuk kayak apa? Tak kaji ilmu tamat sembahyang. Ulun kayak itu bepandir. Allah Ta'ala kalau kada mau dihadapi pian, buktinya pian kada mau sembahyang. Allah kada mau menerima pian menghadap Allah, jarulun. Napa pian sombong dengan kada sembahyang? Itu jurun kata-kata nang anu juga menghantam ke hati orang ini. Karena orang-orang nang kakak itu pinak karas ya, karas kepala. Ngapang balasan terus kada membaca kajar dalil tamat sembahyang dalil tamat sembahyang aja masih banyak pula apa lagi dan seorang yang mengetahui nikmat akal nah akal fungsi benar ilmu tauhid nih akal kita tuh dan seorang yang mengetahui nikmat akal malah nang hadir berdoa lawan Allah ya Allah panjangkan umur ulun dalam taat ibadat dan selalu ingat pian tak sarah aja doa apa ka pian ulun ada di dalam kitab al-i'tibar tuh ada doa nang itu karena beliau ulun ingat ulun anwakan ulun kirim di grup doanya Rasulullah Pak Ibuai andai kata dipanjangkan Allah umur, jangan sampai pikun. Pikun tuh kan kedingat lagi loh Allah. Dia orang amuntai lali, mangali lo. Lali, mangali lo, pikun. Tapi guru dinajar. Orang pikun tuh kada berdosa lagi pian hakun hakun kada berakal lagi kah pikun kada berdosa atau pian hakun ingat on Allah kah andai kata tak kerja dosa aja karena kita masih akal kita jelum masih bagus kayak itu na ingatan kadang-kadang tengok nang kada baik kadang-kadang nek tengok nang kada baik
dibawa istighfar atau baik mangalilo tapi kada berdosa lagi. Kan memilih mana? Tidak ulun. Muka itu aku baik mengalilo aja kada berdosa lagi berilaan. Ulun lebih baik kada mengalilo, kau beribadat, kau ingat lawan Allah. Salah ngini memilih. Apalagi? Dan faidah akal itu, maluwe iya kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa toh? Supan tuh pangmun kada tapi ingat lawan Allah, padahal Allah ingat selalu lawan seorang. Coba jantung pian tuh berdetak. Napas pian kalau masuk Allah nama atur. Allah tuh bisa lah lupa lawan kita. Di situ aja nah. Kayak apa pian lah? Kayak apa pian? Kita karena malu nang banyak lupa lawan Allah, Allah karena melupakan kita. Titik banyu mata Pak Ibu waktu sujud tuh kita ingat ini. Allah selalu ingat lawan kita, jantung kita didetakkan Allah, napas kita keluar masuk diatur oleh Allah. Kitanya nang kadang-kadang ingat lawan Allah, Allah Ta'ala selalu ingat lawan kita. Nah, lalu akhirnya Bapak Ibu, ulkuruni azkurkum. Nah, itu dalilnya tuh. Ulkuruni, ingat-ingat ikam hamba kuai lawan aku. Rancak-rancak ikam ingat lawan aku hamba kuai. Ulkuruni. Nah, itu. Berarti kita kalau kalau ingat lawan Allah, coba dalilnya tuh. Ulkuruni, kalian hamba kuai ingat-ingat lawan aku. Rancaki pang ingat lawan aku. Allah menyuruh. Nah, kalau ikam sudah mengingat aku hamba kuai, al-kurkum, aku selalu ingat lawan ikam. Nah, orang nang ingat lawan Allah, bukti orang itu selalu Allah ingat lawan inya. Buktinya inya ingat Allah. Al-kurkum itu fi'il mudhari'. Aku jar Allah selalu ingat lawan ikam. Tapi ikam ingat lawan aku. Kalau ikam ingat lawan aku pun ingat lawan ikam. Bahkan aku kada pernah melupakan ikam hamba aku. Kita kanang zalim lawan Allah, Allah kanang zalim lawan kita. Nah, kita talus kalau nih. Banyak benar Pak. Pantas kita tuh kan kadang-kadang apa tuh dalam Quran tuh. Dalam Al-Quran tuh apa dalam Al-Quran tuh ala bizikrillah tatmainul qulub. Nah itu termasuk tuh ketahuilah bizikrillah dengan sebab ingat Allah tatmainul qulub, hatimu itu tenang. Berarti kalau kada tenang waktu itu kita lupa lawan Allah. Waktu kada tenang itu nah di situ kita lupa lawan Allah. Orang tenang, orang ingat Allah. Apabila kada tenang, nah di situ lupanya. Seukuran kita lupa, di situ stresnya. Seukuran kita lupa, di situ kita bingungnya. Ya Allah. Malui iya kepada Allah Ta'ala, lalunya merasa supan lawan Allah. Ibarat kita belajaran tingkatan tinggi itu mahadab jar Allah lawan aku ikam nih hamba kuai lahiriah aja hatimu tuh ke pasar. Ngalih kalau jiwa raga aja orang mahadab bujuran Allah nih ngalih pian Bapak Ibu. Ikam mahadab lawan aku
menyebut kalamku Quran bacaan waktu sembahyang, tapi otak hana munjun satu di otakmu munjun, di mulutmu Quran, layarmu kepumaan, ikam nih hamba kowe mengaramputi aku aja terus. Di sini pai orang-orang tuh titik punya mata sibuk membenahi ya lagi. Namun nang ini aja dikaji, ada berpikir bisa bahaya juga tuh. Yang penting ingat kita tolong Allah. Nah, sampai ya bang, ada apa ada. Nah ya. Maka kakak tujuh benar-benar mengaji nang kakak itu ini nih. Kenapa membahas tasawuf kadang mah ikut akan pikir tahu tinggalam menyalam ada timbul. Nah bahayanya tapi kamu tasawuf tuh nang dikaji tadi, tapi nang kita panti tadi tasawuf, tapi kadang melibatkan pikir tinggalam bulat. Tamat ingat Allah tuh menenangkan hati, ujar nyakana dinilai Allah tuh hati. Nah, kayak itu tuh. Ini sampai panita tasawuf aja lah. Panita tasawuf aja nih. Nang diingatkan Allah nang Allah nilai itu hati kita, bukan sembahyang kita. Karena banyak aja orang sembahyang hatinya kemana-mana. Karena melibatkan fikih tak. Nah, makanya kita jangan sibuk lahiriah aja. Ilmu batin ini penting. Dan ini yang paling mulia dari seluruh ilmu. Nah, kayak itu tuh penilaiannya tuh. Nang orang karam-karam nang lawan Allah Ta'ala tuh kuat. Sebelum sembahyang orang sudah sembahyang. Muridnya nih tuh mantap juga guru nih aja. Kadang kalau melibatkan tauhid apa fikirnya tidak kalau ujung-ujungnya ampihan sembahyang. Cuma dahulu tuh guru bakawanan aku penyembahyang jauhin ampe aja. Ya nang itu. Coba dilibatkan fikih. Nah, kalau Allah Ta'ala mengatakan kita waktu sembahyang berusaha ingat minimal jauh ada ingat dulu. Ada kawa Pak Ibu 100% ingat ulun yang alih ingat 100% rawa. Tak lalu sombong ulun kawa ingat Allah 100% dalam sembahyang. Ya minimal kita ada ingat berapa persen kah? Berusaha dulu. Mohon mengaku 100 sombong. Pokoknya kurang 100 itu aja sudah. Berapa guru rahasia? Nah, tasawuf. Mungkin kita bisa sambat persenannya dipikir riba pulang. Karena pulang. Nah, kenapa? Karena rentan bisa sombong di situ. Beli kita berpada sekian, ulun khusyuknya bahaya. Pokoknya khusyuk tong alih. Itu aja sudah. Nah itu nikmat akal tuh kayak itu. Supan lawan Allah Ta'ala. Menang je orang tuh kadang-kadang ingat, kadang-kadang kada. Waktu perlu aja ingat, imbah kada perlu kada ingat lagi. Rancak dengan kakak itu tuh. Napa lagi? Bahwa memperlakukan ia akan akalnya kepada tadbir. Nah ya kalau kisupan kita lawan Allah Ta'ala memperlakukan, menggunakan ia seseorang akan akalnya kepada tadbir, maatur-atur. Ikam nakai kalau ikam beleki lawan nginto, ikam nyaman hidup. Ya juga ikam nakai kalau beleki lawan si sugih itu ikam terjamin. Ikam nakai nah anak lalakian lebih bini anak si anu tuh bagus. Apa bagusnya mak nya anak orang sugih. Nah beli ikam tuh bet kawin lawan anak orang yang bini yang sugih itu insyaallah nakai ikam tas santai aja kada tapi behimat berusaha mintu hamu sugih aja. Nah mengharap mintu pas buang urang itu kada berwibawa itu. Kan ada aja nang kayak itu. Nih masuk nih nang mentadbir nih. Kayak itu lama. Inggih ulun
Ada sikong berdua tamu. Kayak apa ya guru pendapat pian anak ulun nih guru binian anak orang tuh. Ini kisah. Sugih pang guru anak orang itu guru ulun nih bisi anak binian nih guru. Jangan memandang keluarga itu karena sugihnya. Sugih itu bisa hancur. Memandang ada kebaikannya kalau anak pian itu belekilon orang itu dari segi agama anak pian kayaknya. Sampai guru mah antari wadai gue ke rumah bermobil mewah guru udah usah bepandingin tulun ulun kawalah guru pian kena jadi saksi nikah bisa sudah anu kah kada ulun gue berkisah alhamdulillah beisi minanto anak orang sugih ya nih tadbir nih berangkat aja ulun jadi saksi bulet sebulan mamanya datang nangis isi pinanto pemukulan isi minanto pulang kada hormat lan mintuha kana minanto itu maatur-atur mintuha minanto bo pak salah tujuan kalau mintuha tuh kuitan mo sugih balulay jangan kasugihan aja ikam ini ikam tuh menantu mintuha itu kuitan mo ada kawa buah ada usaha lagi pian arahnya kayak itu pang ulun sekedar anu aja pang sama jadi sukses selesai pian karena ketujuannya salah sugihnya ya guru pina manangis di anak ulun tuh guru cumalan tuh memuji nang ulun kisahkan ini fakta ada pulang belum memilih minantu hingga anak sugih anak orang tuh bibiniannya tuh sekalinya inyem sarik nang minantu nang si sugih tadi tariknya bininya dari rumah sampai ke jalan raya ulun kayak itu tendang tuh bang tapi kada depang lah bibinian guru menendang laki apang ada orang hendak mapang arahnya tuh bapak ibu hendak melerai kayak itu memperlakukan bini temboknya ke atas biasa senjata pistol bujur dan senjata nangin tuh atas jangan campur tangan ikut campur tangan ini urusan rumah tanggaku bukan urusan pian-pian nyaman lah langkah itu baik makan mandai tapi rohoy rahayu baik apa adanya ini kayak ini nang hadirlah jangan sampai orang tuh melihat kita nyaman kita pusang kita ini kan sibuk penilaian manusia nang bisa berubah-ubah nih coba pang kita sibuk kayak apa Allah menilai kita sayang ridho agama kada semuanya agama kada Pak Ibu kada agama lihat tingkatan tinggi kajian kita nih bersyukur kita nih kitabnya sampai ke sini timbah kitab ini apa tinggi pulang biar rambut pian cagetan ke atas yang baik-baik aja kita pilihan kitabnya nih ulun pengarang kitab nang ini ulun ziarah ke makamnya bau harum Mesir semerbak bau harum ya Allah ini ada bau harum tuh kada dipolis kada dasar alamiah Ibnu Atil As-Sakandari di Mesir luar biasa punya guru
Abu Abbas Al-Mursi. Ulama besar, kuat hubungan lawan Rasulullah. Mimpi orang kuat. Nah, berartilah akal kita tadi jangan kayak maatur-atur, libatkan Allah. Alhamdulillah nak kayak orang sugihan nak ulun ikam, tapi naklah ikam harus berjaga-jaga juga nak kayak perlu ada keterampilan nak kayak ikam. Nah, kuitan memadai. Kenapa nak kadang-kadang orang sugih itu maatur, inya egonya tinggi, betawaduk nale, mun ikam nak kayak kada mengharap pemberian inya aja nak kayak kada de ikam nak kayak usaha-usaha keterampilanmu sakit nak kayak kada tapi kau banyak pandir juga. Coba kalau ikam ada usaha nak kayak napa kakapisaanmu nak kayak ada jawi bawa ikam tuh nak kayak tuh rajin buah itu pak ai orang memadahi orang hurus sungai memadahi anak nang bibinian minimal keterampilan lah ikam nak kayak ada sebelum belaki takana laki aku nama beri duit coba ikam nang ini jadi nyaman hidup aku mau kose aku terus rumah mobil siapa nama beri benilai lah bini pada yang kayak itu jangan nyakada aku kada nyaman kami hidup sampai bini syirik ya nyakada tuh disyirik ya pak laki nih mau ungkit kebaikannya kepada bininya baiklah kayak itu maungkusi bini itu kewajiban bukan diungkit-ungkit apalagi kadang-kadang ibu binian bisa juga caranya aku kada menerima ada harapan ikam tanpa bini aku iya juga ungkit-ungkit ya kada abah mamaku menerima pian nenek ada harapan lo menerima pian laki jadi alay kada ada wibawa kayak apa kenapa yo bapak ibu penyakit nang kakak itu ada di muntung nih tadbir tadi bang maatur kadang melibatkan Allah. Nah ini penyakit semuanya penyakit hati kita blokir begematan ya Allah dan memikirkan sesuatu yang tiada boleh menyampaikan ia kepada hampirnya dan memikirkan sesuatu yang tiada boleh kada kawa menyampaikan ia kepada hampirnya memikirkan nang maulah muyak nang kada kawa kita berhampir berdekat beribadat ke Allah tuh kada kawa pikiran hibak penuh nang menjauhkan diri dari Allah semua bisa itu kayak pacaranya aja supaya ayam kita tuh menang besaung banu burung apalagi itu suaranya kah tuh mau bertaruh tuh ya tuh ada nampak bang taruhannya bahwa ini sistem bengkeng bang nyaman aja kalau bayarin apa bambur duit ini bang udah dikirim lah ya 60 juta ya pak nang seekong membuka rekening nang seekong napa ini kan ada lagi bang sistem orang berjudi duit bambur ya Allah ya Rasulullah bapak ibu kadada lalu di pikiran ini kita nih menghadap sudah kisahkan dari yang disebut tadi ini masih ala islah kurang hendak bertamu lawan ulun imbas sambayangan isya bakal berpandiran lawan Pak Haji Utam itu sekalinya nyam aku los kada tetamu jalan gurudin ya hendak ketemu subuh pengajian gue sudah pengajian takanya jam 12 meninggal jam 12 malam meninggal dasar takdirnya kada sempat ketemu tapi bagus kada kata-kata itu sudah hadir kada di pengajian ulun ambil responnya di situ pandirannya ya apa kita esok mau tiki mangga orang tuh di sana tuh apa kita pati wakaf orang tuh mati meninggal apa yuk meninggal apa merencana nang kada baik ada orang hebat tuh keluarga
hati orang tuh diatur sudah, rencana tuh nang baik-baik terus. Berarti nilai sidin meninggal itu ibadat. Kena pian bulikan, kena lalu hendak guringan, pian kena aku hendak mengajikan aja subuhnya. Nah itu ibadat itu. Kemana aku mengaji terserah, hai? Nah ibadat sudah tuh. Hanya kalau orang tuh berpikir tuh kada dan lalu tergugah hati ini hendak mendekatkan diri oleh Allah Ta'ala, berarti di perjalanan hidupnya tuh banyak tuh nang dicela-cela agama tuh nang dilakukannya. Allah kada mau didekati orang-orang seperti itu. Takutan benar kalau kita nih. Maka orang nang kakak itu nang kayak pindah istidraj di rujung aja sampai wani berpandir menelepon Allah Ta'ala. Dicela agama kan ingin toh. Ya Allah, hah? Kemana-mana utak kok. Ya. Dan tiadalah ia sebab jadi kasih Tuhannya. Ada itu jadi murka Tuhan tuh, murka Allah Ta'ala. Nah, muka itu pikiran. Gak ada lalu anak mengaji pikir tasawuf kada, tapi mau kada buka-buka hati. Sibuk aja mau urus dunia nang caga ditinggalkan. Dunia itu sudah diurus juga tinggalkan lagi. Mengaji pulang tinggalkan sembahyang. Bemaling gure toko gure yang ditinggalkan tutup. Ya Allah. Apa bemaling jar? Ada Pak Ibu Ham diperbudak. Jadi ini imbah rumah pernah dimasuki maling, dia mau lagi meninggalkan rumah. Itu diperbudak rumah. Lebih nih ke pulang kampung, laki kada pulang kampung, jaga rumah. Kalau laki pulang kampung, bini nama jaga rumah. Kenapa? Rumah dimasuki maling. Nah, kuncinya diperkuat, teralisnya diperbanyak, CCTV-nya disiapkan. Selesai aja ulun. Nang ini kada mau. Belah kuitannya berdua, anak ke pasar kah? Harus ada anak tinggal di rumah. Masuki maling. Rumah. Biarkan aja, yang penting usaha ikhtiar diperkuat. Nah, itu tuh di utak maling aja kalau masuk rumah. Ada juga. Nah, Allah Ta'ala kada kasih sayang dengan orang kayak itu. Kenapa? Karena orang yang mengetahui ia akan nikmat akal itu tiada melakukan ia akan tadbirnya. Nah, ini panjang lebar pembahasannya. Kita mau ambil berkat lagi manakib Datuk Kalampaya. Mudahan berkat kita membaca kitab waliullah dan manakib Datuk Kalampayan, kita semua diberikan Allah keberkahan. Juriat kita nang manakah? Mudahan ada yang jadi ulama. Amin ya rabbal alamin. Bismillah.